Azul merra fell-awen ay imdukkal, a timdukkal, ɣer tedwilt-nneɣ i mu nsemma Awal d usirem. D awal ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef wawal-is, ɣef leslak nesɛa di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad nkemmel ihi, ay atmaten, tiyessetmatin, aselmed-nneɣ di tebrat tis snat i yura uqeddac Buṭrus i tmezgida. Ad nsel daɣen i tseddarin seg yixef amezwaru, tikkelt-agi si 3 ɣer 7. Tazmert n Sidi Ṛebbi tefka-yaɣ-d ayen akk ilaqen i tudert d ṭṭaɛa. Yes i ɣ-d-isbeggen win akken i ɣ-ixtaren s ṛṛeḥma s tmanegt-is. Yes-sent daɣen i ɣ-d-ttunefkent lemɛahdat yesɛan azal d ameqqran, iwakken s tmanegt-agi-ines akked ṛṛeḥma-s ad tettekkim di lecɣal n Sidi Ṛebbi, ad tbeɛdem ɣef ṭṭmeɛ ittawin ɣer lefsad n ddunit. Ɣef wayagi, ǧehdet, ẓewret, iwakken ad ternum i liman-nwen tikli yeṣfan, i tikli yeṣfan tamusni, i tmusni rnut ḥekmet deg yiman-nwen. Ṣebret, i ṣṣber rnut ṭṭaɛa, i ṭṭaɛa tagmat, i tegmat leḥmala. Ay atmaten, tiyessetmatin i ɣ-d-ismeḥsisen, wagi d awal n Sidi Ṛebbi. Gma-tneɣ Buṭrus, yellan d amɣar n tmezgida, d aqeddac n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ismektay-aɣ-d lesrar yeɛnan, ay atmaten, leslak-nneɣ, leslak n terwiḥin-nneɣ. Nekni, ass-agi, ay atmaten, yuɣalen d agdud n Sidi Ṛebbi. Yenna-d, tazmert n Sidi Ṛebbi, lḥerma yellan di Sidi Ṛebbi, tamusni yellan di Sidi Ṛebbi, leqder yellan di Sidi Ṛebbi, tissas yellan di Sidi Ṛebbi, ayagi yakk ass-agi, ay atmaten, newṛet-it-id nekni ittuselken. Yenna-d, d lemɛahda i d aɣ-d-yefka. Ayen akk iɛuhed Sidi Ṛebbi i wat Isṛayil, ayen akk iɛuhed i yemɣaren n zik-nni, i iqeddacen-is, i lanbeyya, innekmal di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, innekmal ass-agi di tudert-nneɣ, nekni iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ d Ssid-nneɣ, d amsellek-nneɣ. Ad d-iniɣ ay atmaten, d tagi i d lbaraka i d aɣ-yewɛed Sidi Ṛebbi, yerna yefka-yaneɣ-tt-id, d leslak n terwiḥin-nneɣ, d makka nuɣal d iḥeqqiyen, d makka nettwaqbal ɣer Sidi Ṛebbi. Nuɣal neddukel di tudert n Sidi Ṛebbi. Wagi d awal i ɣ-d-yenna gma-tneɣ Buṭrus di tseddarin-agi. Aql-aɣ nedda akked Sidi Ṛebbi, aql-aɣ di tudert akked Sidi Ṛebbi, aql-aɣ, ay atmaten, s lmeɛna nniḍen, nekcem di tgelda n Sidi Ṛebbi. Deg yiwen umkan nniḍen n Tira Iqedsen, ad t-naf di Linǧil, ay atmaten, yiwet n teswiɛt, inelmaden steqsan Lmasiḥ, qqaren-as: "Melmi ara d-tas tgelda n Sidi Ṛebbi?" Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ay atmaten, yerra-yasen leǧwab, yenna-yasen: "Tagelda n Sidi Ṛebbi attan gar-awen." S lmeɛna nniḍen, ad d-iniɣ, tagelda n Sidi Ṛebbi attan deg wulawen-nwen, attan deg ixemmimen-nwen, attan di tudert-nwen s umata n yal ass. Ay imdukal, timdukal i ɣ-d-ismeḥsisen, gma-tneɣ Buṭrus ismektay-aɣ-d azal, d unamek d yiwen d wayen akk d-nnant Tira Iqedsen. Ilaq ad tɛicem akked Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, di tezmert-is, yefka-yawen-d akk ayen ilaqen i wakk ass-agi ad tilim tedduklem akked Sidi Ṛebbi, ad tili tudert-nwen tecrek akked wul n Sidi Ṛebbi, akked rrezg n Sidi Ṛebbi, ayen akk yebɣa i tudert-nneɣ. D tagi i d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, d wagi, ad d-iniɣ, i d leɛfu, i d ssmaḥ i d aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, d wagi i d asiwel i d-nettusawel sɣur Sidi Ṛebbi. Tiseddarin-agi n Buṭrus, ay atmaten, daɣen ad aɣ-d-smektint belli aql-aɣ nettusawel-d ad nidir akked Sidi Ṛebbi. Ihi nettusawel-d i wakken ad nbeddal, i wakken ad nuɣal d lexliqat nniḍen, lexliqat tijdidin, d ulawen nniḍen, d ulawen ijdiden. D taseddart nniḍen daɣen di Tira Iqedsen i d aɣ-d-ismektan ayagi, yenna-d Sidi Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines ad ibeddel ul n wemdan, ul yellan d aẓru, ul yellan yeqqur, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad tessefsi aytmaten am tcemmaɛt. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-taǧew leqder di tudert-nneɣ. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-taǧew leɛnaya di tudert-nneɣ. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-taǧew ad nbeddal di tudert-nneɣ. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, ad aɣ-terr d irgazen d tilawin iḥerzen, ileḥḥun s ṭṭaɛa d wannuz, ileḥḥun s lemqadra, ileḥḥun ladɣa s tugdi n Sidi Ṛebbi. Lemtel i nezmer ad t-id-ndem d gma-tneɣ, ad iniɣ Nuḥ, d aqeddac n Sidi Ṛebbi, d nnbi meqqren, seg yemɣaren n txelqit, zemreɣ ad d-iniɣ, mi akken s-d-isawel Sidi Ṛebbi ad ibnu l'arche, yeɛni lbabuṛ-nni ideg ara yettuslek netta d twacult-is, d lexliqat merra i s-yenna Sidi Ṛebbi, d lḥiwan, ara yawi yid-s. Di Iɛebṛaniyen, ad naf taseddart-agi, yenna-d, mi akken s-d-isawel Sidi Ṛebbi i Nuḥ ad ibnu lbabuṛ-nni, l'arche, ideg ara yettuslek netta s twacult-is d lexliqat i s-d-yumeṛ Sidi Ṛebbi, mi akken d-teɣli lḥemla n waman. Yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, Nuḥ, deg wakken yettagad Sidi Ṛebbi, si tugdi-nni d ṭṭaɛa-nni, leqder-nni i yefka i Sidi Ṛebbi, yumeṛ, yebna lbabuṛ-nni, ixdem-it deg wakken yumen s lefɛayel n Sidi Ṛebbi, yumen, ad iniɣ, s temsissit yellan gar-as d Sidi Ṛebbi, yumen s lebɣi n Sidi Ṛebbi di tudert-is. Yebna lbabuṛ, ccɣel-nni i yexdem, aytmaten, yeǧǧew-d leslak. Ass-agi, ay imdukkal, a timdukkal i ɣ-d-ismeḥsisen, ilaq-aɣ ula nekni ad netbeɛ lemtel-agi n gma-tneɣ Nuḥ, yellan d aqeddac n Sidi Ṛebbi, yella yettagad Sidi Ṛebbi. D wagi, ad iniɣ, i d lemtel i ilaq ad t-id-neṭṭef amedya. Yella mačči kan yumen s wayen i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, lameɛna tekcem-it lemqadra, tekcem-it leḥrara, d tugdi-nni zeddigen iqedsen n Sidi Ṛebbi, degmi yexdem ayen akken i s-d-yumeṛ Sidi Ṛebbi ad t-yexdem. Ula d nekni ilaq ad nili, aytmaten, am Nuḥ, ad nḥemmel Sidi Ṛebbi, ad namen yis, wa nesɛu tugdi zeddigen ɣer Sidi Ṛebbi. مستقبلي مجهول، أيضا غدي مجهول، لكنه منير. لن أبقى في الظلام أستسلم للهم، بل بإيماني أسير. مستقبلي مجهول، أيضا غدي مجهول، لكنه منير. لن أبقى في الظلام أستسلم للهم، بل بإيماني أسير. لأنك نوري في الظلام، لأنك الحضن في الألام. لأنك أنت ربي وصخرتي، ضامني أنت. من ثبت لي خطوتي، من مسح لي دمعتي، من يبقى ساهرا حين أنام، يضفي سلاما لراحتي. لن أرهب مصير صنعته أنت، بعزم سأسير، ضمانتي أنت. إن سدت الأبواب في وجهي الأبواب وليس من سبيل، تشق في الصعاب دربا وسط الضباب، تقودني كالدليل. إن سدت الأبواب في وجهي الأبواب وليس من سبيل، تشق في الصعاب دربا وسط الضباب، تقودني كالدليل. لأنك نوري في الظلام، لأنك الحضن في الألام. لأنك أنت ربي وصخرتي، ضامني أنت. من ثبت لي خطوتي، من مسح لي دمعتي، من يبقى ساهرا حين أنام، يضفي سلاما لراحتي. لن أرهب مصير صنعته أنت، بعزم سأسير، ضمانتي أنت. Ay imdukkal, a timdukkal i ɣ-d-ismeḥsisen, ad nuɣal ɣer wawal n Sidi Ṛebbi. Aql-aɣ di tebrat tis snat i yura Buṭrus i tmesgida, i wegdud n Sidi Ṛebbi. Aql-aɣ deg ixef amezwaru, ad nesqerdec tiseddarin-agi si 3 ar 7. Ad naf belli d tiseddarin i ɣ-d-ismektan tura, ma akka nuɣal d arraw n Sidi Ṛebbi, ma akka ɣ-d-nettusawel-d sɣur Sidi Ṛebbi, yewwi-d lḥal ad nidir akken d-yewwi lḥal ɣer wudem n tafat n Sidi Ṛebbi. Degmi gma-tneɣ Buṭrus, ad t-naf d gma-tneɣ i ɣ-d-ismektan aṭas n leɛtab n Lmasiḥ, i wakken ad neɛqel azal yesɛa, aytmaten, leslak-nneɣ. Ass-agi Lmasiḥ yefka-aneɣ tudert tajdiṭ, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, aytmaten, di tudert-nneɣ a ɣ-issazdag, aɣ-yettarra d iḥeqqiyen, am akteṛ, aɣ-yettarra nettusellek, aɣ-yettarra di ṭṭbiɛa n Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad d-iniɣ d ṭṭbiɛa-nni n Sidi Ṛebbi tura ay yettimɣuren deg-neɣ, degmi yezmer ad yili umennuɣ. Amennuɣ-agi n ṛṛuḥ, ay atmaten, d wagi, d amennuɣ gar wayen ilaqen seg wudem n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ayen ixeddem deg-neɣ Sidi Ṛebbi, leqdasa, tezdeg i ɣ-issazdag, akked lǧetta-nneɣ i d-yewwin, i d-iweṛten ddnub, ay atmaten, yella-d umgarad gar ddnub d leqdasa n Sidi Ṛebbi. Yella-d umgarad di tudert n yal amdan, ay atmaten, yettuselken gar tudert n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi akked tudert n lǧetta-ines. D wagi ad d-iniɣ i d amennuɣ n ṛṛuḥ, di lsas n liman amasiḥi. Ihi, gma-tneɣ Buṭrus, ay atmaten, yenha-yaneɣ i wakken tura ad neṭṭef di lḥerma n Sidi Ṛebbi, ad nizwir, ad nili d wid iḥercen tiḥerci zeddigen, tiḥerci ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ tamusni ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, zemreɣ ad d-iniɣ daɣen d tagi i d tamusni n Sidi Ṛebbi. Ur d-neqqar ara ass-agi nessen Sidi Ṛebbi, imi d leqraya kan i neɣra, nesɛa kra n tikta ifazen, nheddeṛ akken ilaq, nheddeṛ akteṛ n wiyiḍ. Mačči d tagi i d tamusni ɣer Sidi Ṛebbi, ay atmaten. Tamusni ɣer Sidi Ṛebbi, ay atmaten, d makken ara nḍuɛ awal-is, d makken ara nenbeddal, d makken ara nebɣu leqdasa n Sidi Ṛebbi, ad nebɣu ad nizdig. Ma yella kra uxeyyes, ma yella kra uxellel, ma yella kra lexṣara yellan di tudert-nneɣ, ilaq dinna ad s-tt-nefk i Sidi Ṛebbi, ad as-nini i Sidi Ṛebbi, ɛiwen-aɣ a Sidi Ṛebbi, ɛiwen-aɣ a Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ɛzizen, ɛiwen-aɣ a Lmasiḥ i wak ad nbeddel deg wayagi neɣ deg wayagi. Ay atmaten, imasiḥiyen ilaq ad ṭṭixren i lekdeb. Imasiḥiyen, ay atmaten, ilaq ad ṭṭixren i ccehwat n diri. Ilaq ad ṭṭixren i lɛadat n yemdanen ur nettak ara tamanegt i Sidi Ṛebbi. Ay atmaten ɛzizen, a tiyessetmatin, Buṭrus ismektay-aɣ-d i wak tura ad nimɣur di leqdasa n Sidi Ṛebbi, ad nesɛu tissas ɣer Sidi Ṛebbi, ad neṭṭef, ad neḥrez tudert-nneɣ, ad nebɛed, ay atmaten, i usexreb, i uxeyyes. Ilaq ad nteddu di tafat tura, ilaq ad nernu i liman-nneɣ tamusni yelhan, ad nernu tissas, ad nernu daɣen tuṭṭfa deg yiman-nneɣ, lemqadra gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi, gar-aneɣ d lɛibad, tugdi n Sidi Ṛebbi, ayagi yakk ilaq d lḥaǧa ara yettimɣuren di tudert tamasiḥit. Bɣiɣ, ay atmaten, ulamma zemreɣ ad d-iniɣ tiseddarin-agi, d tiseddarin mačči d tigad ara ɣ-ijerḥen, ala, ɣas qqaren-d s teqbaylit ulac ticraḍ mebla idammen, ɣas yella lḥaǧa ara ɣ-iqerḥen, lameɛna d lebɣi-nneɣ. Baba-tneɣ yellan deg yigenwan, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ṛṛuḥ Lqudus, wagi d Illu ɛlayen, Ameɣlal yennekmalen, yebɣa-yaɣ ad nuɣal d arraw-is, ad nili akked-s, ad nizdig akken yella zeddig. D wagi, ay atmaten, i d lebɣi n tseddarin-agi i d aɣ-d-yura gma-tneɣ Buṭrus, yebɣa ad nennekmal u ad nimɣur di lḥerma n Sidi Ṛebbi, ad nimɣur di tnettit n Sidi Ṛebbi, ad nimɣur di lemqadra n Sidi Ṛebbi. Ilaq leḥmala ad tili s tidet, ay atmaten. Ilaq lemqadra gar waytmaten d tiyessetmatin ad tili d tudert s umata, d tudert n yal ass. Mačči kan d awal, mačči kan d amenni, lameɛna ilaq ad t-nɛic. Iɛuhed-aneɣ Sidi Ṛebbi, ay atmaten, mačči kan nettusellek, lameɛna ad aɣ-ibeddel seg wass ar wayeḍ, si tmanegt ɣer tayeḍ. Lemqadra, lbarakat akk yellan di Sidi Ṛebbi, ifka-yaneɣ-t-id s tuget. Zemreɣ ad d-iniɣ ismar-d fell-aneɣ leɛnaya-ines Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, a tiyessetmatin, ayen akk yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur t-yexdim ara kan i yiman-is. Ay atmaten, a tiyessetmatin, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, mi akken yuli Sidna Ɛisa s amidag, ur yuli ara kan i wakk ad t-id-walin yemdanen, yufrar-d nnig ddunit, ulamma d agellid igelliden, ay atmaten, wergaz-nni yettuṣelben ɣef umidag, d Ssid n ssyadi, d win d-ixelqen kra yellan, d Sidi Ṛebbi di tmanegt-is i d-yusan ɣer yemdanen. Ha-tt-ah leḥmala n Sidi Ṛebbi, ha-tt-ah, ad d-iniɣ, leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Degmi ass-agi, ay atmaten, mi ara nsel i wawal-is, yewwi-d lḥal ad nqader isem-is, u ad nebɣu ad nidir akked Sidi Ṛebbi amsellek-nneɣ.